מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ע"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע צען שורות דף ע"ח עמוד א'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די גמרא גייט יעצט ברענגען צוויי שאלות וואס מ'האט געפרעגט צו רבי אלעזר בן פדת. און בעצם די ערשטע שאלה האט בכלל נישט קיין שייכות אהער, נאר וויבאלד מ'וויל צוקומען צו די צווייטע שאלה, ברענגט מען אויך די ערשטע שאלה. און די ערשטע שאלה איז געווען לגבי א בכור. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה. א מענטש האט א כשר'ע בהמה, א טהור'דיגע בהמה ווערט געבוירן, א בכור. די הלכה איז, די בהמה דארף מען געבן צום כהן. יעצט די שאלה איז, וואס טוט די כהן מיט די בהמה? ס'איז אזוי, אויב די בהמה האט נישט קיין מום, ס'קען זיין צו א קרבן, דארף די כהן נעמען דעם בהמה, מקריב זיין אלס קרבן, און שפעטער קען ער עס עסן. אויב די בהמה האט יא א מום, מקריב זיין קען מען עס נישט, גייט עס אויס לחולין, ער קען מאכן מיט דעם וואס ער וויל. וואס איז אבער היינטיגע צייטן, קיין בית המקדש נישט דא, קיין קרבן קען איך נישט ברענגען, וואס טו איך מיט א בכור? ווייטער, ס'באלאנגט צום כהן. איז אויב די בהמה האט נישט קיין מום, וואס די כהן דארף טון, ער נעמט די בהמה און ער דארף אכטונג געבן אויפן בהמה, דארף עס געבן צו עסן, דארף עס געבן צו טרינקען, צו פאשענען, ער דארף זיך יעצט פארענען מיט די בהמה. איינמאל עס באקומט א מום, דעמאלטס גייט עס אויס לחולין און דעמאלטס קען ער מאכן מיט דעם וואס ער וויל. יעצט, ווי ווייס איך צו א בהמה האט יא א מום האט נישט קיין מום? ברענג איך אן עקספערט. ס'איז געווען מענטשן וואס זיי האבן פארשטאנען צו מומים, מען רופט זיי אריבער, און מען ווייזט זיי, קוק אן די בהמה, עפעס א פעלער האט עס, איז דאס א מום וואס פסל'ט די בהמה, כ'קען עס מער נישט ברענגען אלס קרבן, יעצט גייט עס אויס צו חולין, אדער ניין דאס איז נישט קיין מום, און ווי היינטיגע צייטן וועל איך זיך מוזן ווייטער פארען מיט די בהמה. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, דער מענטש וואס גייט בודק זיין מומין, ווי אזוי קומט אן צו דער position? ווער איז אים ממנה אז ער קען גיין בודק זיין מומים? ווער זאגט דו ביסט אן עקספערט אין דעם? די הלכה איז מען דארף גיין צום נשיא, דער נשיא איז ממנה די position, דאס הייסט ער נעמט מענטשן און ער פארשטייט זיי קענען גוט די אלע הלכות, און ער appoint אים, פון יעצט און ווייטער, דאס איז דיין ארבעט. דאס הייסט כאילו איז דא א סמיכה, אזוי ווי מ'ווייסט להלכה איז דא סמיכה, איז דא די זעלבע זאך, כדי צו קענען טון די ארבעט מוז מען ווערן approved ביי די נשיא. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, אמר רב מנשיא בר תחליפא אמר רב עמרם, אמר רבה בר בר חנה, שאלו את רב אלעזר, מ'האט געפרעגט רב אלעזר אזא סארט שאלה, מיר ווייסן נארמאל, כדי צו קענען בודק זיין מומים, דארף מען ווערן approved ביי די נשיא. נאר די שאלה איז, זקן ויושב בישיבה, צריך ליטול רשות להתיר בכורות, או אינו צריך? איך האב דא א איד א גדול הדור, וואס מיינט א גדול הדור? ער איז א חלק פון די סנהדרין, דאס הייסט נישט סתם עפעס א רב, סתם עפעס איינער, ער איז א חלק פון די סנהדרין. אזא איד, ער זאגט איך קען בודק זיין מומין. דארף ער ווייטער האבן די approval פון דעם נשיא? אדער ניין אזא איד, דו ביסט א חלק פון די סנהדרין, דו דארפסט נישט גיין צום נשיא און בעטן, איז ער okay, קענסטו אים approve ן? און אויף דעם פרעגט די גמרא א מינוט, מאי קא מיבעיא להו? לאמיר דא אויסקלערן, וואס איז די שאלה דא? וואס איז די צדדים דא? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, הכי קא מיבעיא להו. כי הא דאמר רב אידי בר אבין, דבר זה הניחו להם לבי נשיאה, דער פאסטן, כדי צו ממנה זיין אזא סארט מענטש האט מען דאס איבערגעלאזט לבי נשיאה פאר די נשיא, כדי להתגדר בו, כדי דאס צו מאכן אלס חשיבות, צו ווייזן די חשיבות, די חשיבות פונעם נשיא, צו ווייזן אז ער האט א power, ער האט עפעס א כח, און פאר דעם יעדער איינער וואס וויל אריינגיין אין די line, מוז ווערן approved ביי די נשיא. און אויב אזוי גייט נישט אן צו ביסט א חלק פון א סנהדרין, אדער דו ביסט משה רבינו אליינס, דאס איז געווען די, דאס איז געווען די חשיבות וואס איך געב אים, און אויב אזוי צריך ליטול רשות, דארפסטו אויך האבן רשות. או דילמא אדער זאג איך ניין, כיוון דזקן ויושב בישיבה, וויבאלד למעשה ער איז דאך א גדול בחכמה, ער איז א חלק פון א סנהדרין, אויב אזוי רעדט מען דא טאקע פון איינער וואס איז גאר גרויס, אויב אזוי אין צריך, אזא איד דארף נישט האבן, דאס הייסט נישט פאר אים האט דאס געזאגט געווארן. און דאס איז דא די שאלה, איינער וואס אזא זקן איז א חלק פון א סנהדרין, קען ער זאגן פון זיך אליינס איך בין אן עקספערט אין מומים, קענסט מיך פרעגן איך וועל דיר ענטפערן, אפילו ער האט נישט קיין approval פונעם נשיא, אדער ניין, יעדער איינער דארף באקומען די approval. און אויף דעם זאגט די גמרא עמד רב צדוק בר חליקה על רגליו, האט ער זיך אויפגעשטעלט ואמר און ער זאגט אזוי, דו האסט א שאלה דא? איך וועל דיר ענטפערן. אני ראיתי את רבי יוסי בן זמרה, איך האב געזען דער הייליגער רבי יוסי בן רבי זמרה, שזקן ויושב בישיבה היה, ער איז געווען א חלק פון די סנהדרין, ועמד למעלה מזקנו של זה, און ער איז געווען אסאך חשוב'ער ווי דער, אפילו ווי דער זיידע דא פונעם נשיא, דאס הייסט ער איז געווען גאר חשוב און גרעסער ווי דער נשיא, און נאך אלץ ונטל רשות להתיר בכורות. נאך אלץ ווען ער האט געוואלט מתיר זיין בכורות, ווען ער האט געוואלט זאגן יא איך פארשטיי צו דעם און איך וויל דא גיין מתיר זיין בכורות, איז ער צוגעגאנגען צום נשיא, און האט אים געבעטן רשות, דאס הייסט ער האט גענומען זיין approval. זע איך פון דא נישט קיין חילוק ווער דו ביסט, נישט קיין חילוק אין וואס פאר א position דו ביסט, כדי צו קענען approve ן פאר בכורות, דארפסטו גיין צום נשיא און באקומען די approval. אמר ליה רבי אבא, אויף דעם האט אים רבי אבא געזאגט ניין, לא כך היה מעשה. ס'איז טאקע געווען, ער איז טאקע צוגעגאנגען צום נשיא, אבער נישט דאס איז געווען די שאלה. נישט קען איך ווערן approved פאר דעם, אלא כך היה מעשה, דאס איז געווען די מעשה. רבי יוסי בן זמרי כהן היה. רבי יוסי בן זמרי אליינס, ער איז געווען א כהן. און פאר דעם והכי קא מיבעיא ליה, דאס איז געווען זיין שאלה דא. ער גייט יעצט פסק'נען אויף מומים. די שאלה איז אלס כהן קען ער דאס טון? ווייל זאג איך הלכה כר' מאיר דאמר החשוד בדבר לא דנין ולא מעידו, זאג איך אזוי ווי ר' מאיר זאגט, די מינוט וואס דו ביסט א נוגע לדבר, קענסטו שוין נישט פסק'נען, זיכער נישט פאר דיך און אויך נישט פאר דיין חבר. פארוואס די כהן עפעס א נוגע בדבר? תירוץ איז, מ'האט פריער אויסגעשמועסט אז בזמן הזה, אויב האב איך א בכור וואס איז כשר, ס'איז טהור, ס'איז אלעס פיין און וואויל, באלאנגט עס גלייך צום כהן, און דער כהן דארף אהיימנעמען די בהמה, דארף עס געבן צו עסן, צו טרינקען, דארף זיך פארען דערמיט. איז קיין איין כהן נישט אינטערעסירט, ווייל די בהמה קען ער נישט עסן, ס'קען זיין א קרבן, קען ער גארנישט טון דערמיט, ער דארף זיך ממש פשוט פארען דערמיט. און פאר דעם, יעדער כהן האט אינטערעסע צו זאגן די בהמה, אז עס איז די קליינע זאך דא, דאס איז א מום. די בהמה איז פסול, מען קען עס נישט מקריב זיין, און פאר דעם קומט די בהמה ארויס צו חולין. און פאר דעם איז ער געגאנגען פרעגן די בי נשיאה, איך אלס כהן, וואס ווען עס וואלט געווען מיין אייגענע בהמה, וואלט איך געהאט אינטערעסע צו מאכן פון דעם א מום, און פאר דעם אויב אזוי קען זיין בין איך נישט קיין באגלייבטער מענטש ווען עס קומט צו מומים, און אפילו ווען מען רעדט פון מיין חבר, זאג איך אזוי ווי ר' מאיר, אז וואס, לא דנין ולא מעידו, די מינוט וואס דו ביסט involved אין דעם און די מינוט וואס דו פאר דיך אליינס וואלסטו פאלש גע'פסק'נט, אויב אזוי פאר דיין חבר קענסטו אויך נישט פסק'נען. או דילמא הלכה כרבי שמעון גמליאל, אדער זאג איך ניין, הלכה אזוי ווי רבי שמעון גמליאל, דאמר נאמן הוא על של חברו ואינו נאמן על עצמו. פאר זיך אליינס, אה, דו ביסט שוין נוגע בדבר, פאר דיך אליינס קענסטו נישט פסק'נען. פארוואס קען איך נישט פסק'נען? ווייל יעדע קלענסטע מום וואס איך זע וועל איך זאגן אה, ס'איז פסול, מ'קען עס מער נישט מקריב זיין, די בהמה גייט אויס לחולין. און פאר דעם פאר זיך אליינס, אוודאי דאס קען איך נישט טון, אבער פאר א צווייטן זאל איך יא קענען. און פאר דעם איז ער צוגעגאנגען צום נשיא, איך, קען איך גיין פסק'נען? איך אלס כהן, איז דאס א חסרון? אדער ניין פאר מיין חבר מעג איך פסק'נען? אבער זיין שאלה איז נישט געווען, ווער איך approved פאר דעם דזשאב? כ'בעט דיך נשיא קענסט מיך ארייננעמען sort of אין די קלאב? ניין נישט דאס איז געווען די שאלה, די שאלה איז נאר געווען אלס כהן האט ער פארלוירן די זכות צו קענען פסק'נען אויף דעם צו נישט, דאס איז געווען זיין שאלה. אבער צו גיין ברענגען דא א ראיה אז יעדער איינער אפילו איינער וואס זיצט אין סנהדרין מוז האבן די approval פונעם נשיא, פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. ופשט ליה הלכה כרבי שמעון גמליאל, און די נשיא האט אים טאקע גע'פסק'נט זאלסטו וויסן הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון גמליאל, פאר זיך אליינס קענסטו נישט גיין פסק'נען, אבער פאר יענעם ביסטו נאך גוט באגלייבט, און דו קענסט פסק'נען פאר א חבר, צו די בהמה האט יא א מום, צו עס האט נישט קיין מום. זאגט די גמרא יעצט, ותו קא מיבעיא להו, נאך א שאלה האט מען געפרעגט צו רבי אלעזר, און בעצם דאס איז די עיקר שאלה צו צו דעם האט מען געוואלט צוקומען. פרעגט אים אזוי, מהו לצאת בסנדל של שעם ביום הכיפורים? וואס איז די הלכה פון יום כיפור? קען איך גיין מיט א סנדל של שעם? שעם איז א סארט material, צו ס'איז גומי, צו ס'איז עפעס א סארט reed, על כל פנים די תורה זאגט אונז חמש עינויים, איינע פון די עינויים איז נעילת הסנדל, איז פשוט ווען מען רעדט פון א שיך מיינט מען א לעדערנע שיך, די שאלה איז יעצט ווען איך זאל מיר מאכן א שיך פון א צווייטע material של שעם, הייסט עס יעצט אז איך האב דא א שיך און איך בין עובר אויף דעם דעם איסור פון נעילת הסנדל? אדער זאג איך ניין, דאס הייסט נישט קיין שיך, און אז דאס הייסט נישט קיין שיך מיט דעם קענסטו גיין, א געהעריגע לעדערנע שיך מיט דעם קענסטו נישט גיין. דאס איז געווען די שאלה וואס מען האט דא געפרעגט צו רבי אלעזר. איז עמד רבי יצחק בר נחמני על רגליו, רבי יצחק בר נחמני שטעלט זיך אויף, ואמר און ער זאגט, אני ראיתי את רבי יהושע בן לוי שיצא בסנדל של שעם ביום הכיפורים. כ'וועל דיר דערציילן א מעשה רב. כ'האב געזען רבי יהושע בן לוי, ס'איז געווען יום כיפור, און ער האט אנגעהאט א סנדל של שעם. זע איך אז די שעם דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם פון גיין מיט נעילת הסנדל, און פאר דעם קען מען גיין מיט דעם. ואמינא ליה און ער לייגט נאך צו אז איך האב אויך געפרעגט רבי יהושע בן לוי בתענית ציבור מאי, וואס איז די הלכה ביי תענית ציבור, ווי מיר ווייסן אז ס'האט נישט גערעגנט פאר א לאנגע צייט, וואס מ'האט געטון איז מ'האט אנגעהויבן מיט דריי תעניתים נאר פאר די תלמידי חכמים, ס'האט נישט געהאלפן, האט מען געמאכט נאכאמאל דריי תעניתים פאר די אלע אידן. דאס האט אויך נישט געהאלפן, האט מען נאכאמאל געמאכט דריי תעניתים פאר אלע אידן, אבער דאס מאל צוזאמען מיט די חמש שינויים. און ער פרעגט אים אזא סארט תענית, האט דאס די זעלבע הלכה? וואלט מען אויף אזא תענית אויך געמעגט ארויסגיין מיט א נעל של שעם? אמר ליה האט אים געזאגט יא, לא שנא ס'מאכט נישט קיין חילוק. זאגט די גמרא נאך די זעלבע זאך, אמר רבה בר בר חנה, אני ראיתי את רבי אלעזר דמנינוה, שיצא בסנדל של שעם בתענית ציבור, ס'איז געווען א תענית ציבור, און איך זע ווי רבי אלעזר פון נינוה גייט מיט אזא סארט שיך פון שעם. ורמינא ליה האב איך אים געפרעגט ביום כיפורים מאי, וואס מיט יום כיפור, וואלט איך געמעגט ארויסגיין מיט אזא סארט שיך? אמר ליה האט אים געזאגט יא, לא שנא ס'מאכט נישט קיין חילוק, יום כיפור, תענית ציבור, זיי האבן די זעלבע הלכה, דאס הייסט נישט קיין שיך, און פאר דעם מיט דעם מעג איך ארויסגיין. דערציילט די גמרא, רבי יהודה נפיק בדהיתני, רבי יהודה איז ארויסגעגאנגען מיט עפעס א אנדערע סארט שעם, אנדערע סארט, די זעלבע משפחה, אבער עפעס א אנדערע סארט אויף זיין פיס, אביי נפיק בדהיצי, מיט בלעטער פון א טייטלבוים, רבא נפיק בדיבלי, מיט גראז אויף זיין פיס, רבה בר רב הונא כרך סודרא אכרעיה ונפיק, ער האט גענומען שמאטעס, ארומגעבינדן זיין פיס, און מיט דעם איז ער ארויסגעגאנגען. איז על כל פנים זעה איך פון דא ווי די גמרא האט יעצט פארשטאנען, ווען די תורה זאגט מיר איז דא א איסור פון נעילת הסנדל, רעדט מען נישט סתם פון יעדע זאך וואס קען גיין אויפן פיס, ס'מוז זיין א שיך, וואס הייסט א שיך? פאר א לעדערנע זאך דאס הייסט א שיך, די רעשט דאס הייסט נישט קיין שיך, און מיט דעם קען איך גיין אנגעטון אויף יום כיפור צו אויף א תענית ציבור. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט מתיב רמי בר חמא, קומט רמי בר חמא און פרעגט אזא סארט שאלה, הכות היוצא בקב שלו דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט אונז אזא סארט הלכה, א מענטש ס'פעלט אים א פיס, וואס האט ער געטון? האט ער אנגעטון אזא האלצענע פיס, די שאלה איז די האלצענע פיס, קען איך מיט דעם ארויסגיין אויפן גאס אויף שבת, אדער ניין, טארסט נישט ארויסגיין? זאגט ר' מאיר יא דו קענסט ארויסגיין דערמיט, דו ווייסט פארוואס דו קענסט ארויסגיין דערמיט? ווייל דאס איז אזוי ווי א שיך, אזוי ווי דו פארשטייסט מיט דיין נארמאלע שיך מעגסטו ארויסגיין, פאר דיך איז דאס דיין שיך מיט דעם קענסטו גיין, איז געזונטהייט שבת קענסטו גיין, דאס הייסט נישט קיין איסור פון הוצאה, דאס הייסט נישט געטראגן, דאס איז דיין שיך, קענסט ארויסגיין מיט דעם. רבי יוסי אוסר, אבער רבי יוסי האלט ניין ס'איז אסור. די ציבור גייט נישט אזוי, די עולם גייט נישט אזוי, אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין שיך. און ווי די גמרא האט עס פארשטאנען דאס הייסט נישט קיין שיך, קען איך נישט ארויסגיין מיט דעם אויף שבת, ס'הייסט געטראגן. יעצט ותני עלה. און אויף דעם האבן מיר געלערנט יעצט די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יוסי, וואס ר' מאיר האלט יא דאס איז א שיך קענסט ארויסגיין מיט דעם אויף שבת, רבי יוסי האלט ניין דו קענסט נישט ארויסגיין דאס הייסט נישט קיין שיך, ותני עלה אויף דעם האבן מיר געלערנט, ושוין שאסור לצאת בו ביום הכיפורים, זאלסטו וויסן, יום כיפור קען מען נישט גיין מיט דעם. און די גמרא וויל יעדער דאס יעצט פארשטיין. לאמיר דא צונעמען רבי יוסי. רבי יוסי זאגט אונז לענין שבת, מען קען נישט גיין מיט אזא האלצענע פיס אויפן גאס, דאס איז נישט קיין שיך, דאס הייסט געטראגן. מה שאין כן ווען עס קומט צו יום כיפור, זאגט ער ניין ניין דו קענסט עס נישט אנטון אויף יום כיפור. איין מינוט, ס'איז נישט קיין שיך. דו האסט מיר יעצט געזאגט לענין שבת הייסט נישט קיין שיך פאר דעם מעג איך נישט גיין אויפן גאס. איז פארוואס ווען עס קומט צו יום כיפור זאגסטו מיר איך קען נישט גיין דערמיט? כ'האב געמיינט ס'איז נישט קיין שיך. אלא מאי, פארשטייסטו אז לענין יום כיפור הייסט עס א שיך. און אויב דאס הייסט א שיך אפילו ס'איז נישט געמאכט פון לעדער, נאר דאס איז א שיך, אויב אזוי ווען איך האב א שיך פון שעם, לכאו' וואס איז דאס אנדערשט? פארוואס מיט דעם מעג איך יא גיין? און פאר דעם פרעגט ער, לפי רבי יוסי איך וויל דא פארשטיין, אונז האבן יעצט גע'פסק'נט א שיך פון שעם מעג איך מיט דעם גיין אויף יום כיפור, פארוואס ווייל דאס הייסט נישט קיין שיך. אבער איין מינוט, דא זאגט מיר רבי יוסי אז ס'קומט יום כיפור קען איך נישט גיין מיט די האלצענע פיס, פארוואס קען איך נישט גיין אויף יום כיפור ווייל ס'מיט די האלצענע פיס? לכאורה ווייל פאר יום כיפור הייסט עס א סארט שיך. און אויב אזוי איין מינוט וואס טוט זיך דא? פארוואס קען איך נישט גיין מיטן שעם? פארוואס מיטן שעם מעג איך יא גיין און מיט דעם מעג איך נישט גיין? יעצט לאמיר אביסל צונעמען ר' מאיר. ר' מאיר האט געהאלטן, לענין שבת הייסט עס א שיך. אויב אזוי לענין יום כיפור הייסט עס אויך א שיך. און אויב אזוי קען איך נישט גיין מיט דעם אויפן גאס. איי זעסטו איך האב א זאך וואס איז נישט געמאכט פון לעדער און דאס הייסט א שיך. אויף דעם קען איך פארענטפערן, לכאו' איז משמע אזוי אויך פון רש"י אז ער האט געהאלטן אז ס'איז דא א חילוק צווישן א האלצענע פיס מיט א שעם, און פאר דעם זאג איך דיר די צוויי קענסטו נישט צוזאמשטעלן, און לעולם לגבי שבת איז עס א שיך, לגבי יום כיפור איז עס א שיך, אבער דאס איז נאר פאר דעם מענטש אז ס'פעלט אים א פיס דאס געט אים די support, פאר אים הייסט עס א גאנצע שיך. אבער סתם א פיס פון שעם, עפעס א זאך געמאכט פון שעם, דאס הייסט נישט קיין שיך. אבער לפי רבי יוסי וואס דו האלסט זיך לכתחילה אז דאס איז בכלל נישט קיין שיך, און נאך אלץ לאזטו מיר נישט גיין מיט דעם אויף יום כיפור, אויב אזוי פארוואס מיט שעם קען איך יא גיין אויף יום כיפור? וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? און און אויף דעם וויל קומען אביי און זאגט אביי אמר אביי התם דאית ביה כתיתין ומשום תענוג זאגט ער אזוי וויל אביי מחדש זיין ס'איז דא א נייע קעטעגארי וואס איז אסור אויף יום כיפור תענוג א געשמאקע זאך די האלץ פיס לעולם דאס נישט קיין שיך ניין דאס נישט קיין שיך און פאר דעם שבת מעג איך נישט ארויס גיין דערמיט דו ווייסט פארוואס יום כיפור קען איך אויך נישט גיין דערמיט משום תענוג, ס'איז א געשמאקע זאך, ס'איז ווייך, ס'איז padded, און פאר דעם זאלסטו וויסן די שמאטעס מאכט מיר געשמאק מיין פיס ווען איך גיי, יום כיפור קען איך נישט האבן א תענוג, און פאר דעם, דאס איז די סיבה פארוואס דו קענסט נישט גיין מיט דעם אויף יום כיפור. אבער האסט מיר שיך? ניין דאס איז נישט קיין שיך. איז א פיס פון א שיך פון שעם, דאס איז נישט קיין תענוג, פאר דעם מעג איך גיין מיט דעם אויף יום כיפור. די האלצענע די האט אין זיך א תענוג. אה, אז ס'האט אין זיך א תענוג, אויב אזוי מעגסטו נישט גיין מיט דעם אויף יום כיפור. אבער אמר ליה רבא, צונעמט רבא דאס און ער זאגט אים איין מינוט, ואי לאו מנא הוא, אויב דאס הייסט לכתחילה נישט קיין שיך כתיתין משוי ליה מנא, דאס ווערט יעצט א שיך ווייל איך האב דא אריינגעלייגט שמאטעס? און לכאורה די קשיא וואס רבא פרעגט דא איז זייער שווער, וואס הייסט, אונז האבן יעצט געמאכט א נייע קעטעגארי, ס'איז דא אזא מושג ווי תענוג, פרעגט רבא אים, איין מינוט, ס'ווערט יעצט א שיך ווייל איך האב דא אינעווייניג שמאטעס? עס איז דא עטליכע וואס זענען בכלל נישט גורס די ווערטער, ווייל לכאורה וואס פרעגט דא רבא אויף אביי? אבער באלד זעהן מען קען עס יא איינטייטשן, אבער עס לאמיר עס לייגן אויפן זייט א מינוט. ועוד, נאך א קשיא פרעגט ער. כל תענוג דלאו מנעל הוא, ביום הכיפורים הוא אסור. דו מאכסט מיר דא א נייע קעטעגארי פון תענוג, און תענוג איז אסור אויף יום כיפור. פרעג איך דיר פון ווי נעמסטו דאס? ווי ווייסטו אז תענוג איז אסור? נעילת הסנדל איז אסור, אבער נישט אלס תענוג. תענוג איז נישט קיין קעטעגארי וואס זאל אסר'ן אויף יום כיפור. נאך מער ווי דאס והא רבה בר רב הונא, הוה כריך סודרא אכרעיה ונפיק, ער האט גענומען שמאטעס ארומגעבינדן די פיס, דאס איז דאך אויך א תענוג, און ער איז ארויסגעגאנגען. זעה איך אז תענוג פאר זיך אליינס איז נישט קיין פראבלעם. און אויב אזוי קען מען נישט זאגן א נייע קעטעגארי תענוג. וואס הייסט תענוג באשטייט נישט? ועוד נאך וועל איך דיר פרעגן. מדקתני סיפא, אז מען קוקט אן די סיפא, נאכדעם וואס מען האט שוין געברענגט די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יוסי שטייט דארטן, אם יש לבית קיבול כתיתין, אויב די האלץ פיס האט אין זיך אזא בית קיבול מען קען אריינלייגן דארטן שמאטעס צו פעדן אביסל צו מאכן געשמאק אביסל, טמא, אה, יעצט קען עס ווערן טמא. מכלל אבער זעה איך דאך פון דא דרישא לאו בדאית ליה כתיתין עסקינן, ווען מ'האט נאך געהאלטן ביי די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יוסי, איז נישט געווען קיין padding אין דעם, און אויב אזוי קיין תענוג איז נישט דא דא, און אויב אזוי קום מיר נישט זאגן דא עפעס א תירוץ א חילוק, אה די האלץ פיס האט א תענוג, די שיך פון שעם האט נישט קיין תענוג, איז פאר דעם שעם מעג איך יא און האלץ פיס מעג איך נישט. ערשטנס תענוג איז נישט קיין קעטעגארי וואס זאל זיין אסור, צווייטנס אין די רישא דארט ביי די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יוסי רעדט מען בכלל נישט אז ס'איז דא דארטן כתיתין א padding אינעווייניג, און אויב אזוי וואס זאגסטו מיר דא? און אויב אזוי קומט צוריק די ערשטע קשיא, פארוואס ווען ס'קומט צו שעם זאגסטו מיר אז דו קענסט גיין מיט דעם אויף יום כיפור, אבער ווען ס'קומט צו האלצענע פיס זאגט רבי יוסי ניין דו מעגסט נישט גיין דערמיט? פארוואס נישט? און איינמאל מען פארשטייט יעצט דאס קען מען צוריק גיין צו די ערשטע קשיא פון רבא. רבא האט אים געפרעגט, דו זאגסט מיר דאך דא, אדער אין די ברייתא זאגט ער אונז ביים סוף, זאגט אונז די ברייתא אז אויב ס'איז דא א בית קיבול מען קען אריינלייגן דארטן כתיתין קען עס ווערן טמא. און אויף דעם פרעגט רבא זיין ערשטע קשיא, ואי לאו מנא הוא, אויב לפי דיך רבי יוסי, האלטסט אז א האלץ פיס דאס נישט קיין שיך בכלל, ס'איז נישט קיין כלי ס'איז גארנישט, כתיתין משוי ליה מנא, יעצט וואס איך לייג אריין א padding אויף איינמאל ווערט עס א כלי און ס'קען ווערן טמא. און פאר דעם טענה'ט ער מ'קען נישט זאגן אזא סארט פאל דא אז די האלץ פיס דאס איז נישט קיין פיס, דאס איז נישט קיין שיך, דאס איז נישט קיין כלי. ווייל אויב אזוי די גאנצע זאך האט נישט קיין הענט און קיין פיס נישט. און פאר דעם איז די גמרא צוריקגעפאלן צו די ערשטע קשיא. פון איין זייט זעה איך אז שעם אויף יום כיפור איז מותר איך מעג עס טראגן, פון די אנדערע זייט זעה איך רבי יוסי האט גע'פסל'ט אז איך מעג נישט גיין מיט א האלצענע פיס. לכאורה וואס איז די חילוק? דו זאגסט מיר אז לגבי שבת הייסט נישט קיין פיס, דאס הייסט נישט קיין שיך די האלץ פיס. אויב אזוי פארוואס לגבי יום כיפור זאגסטו מיר אז ס'איז יא? און אויב זאגסטו מיר אז דאס לגבי יום כיפור האט א דין פון א שיך, אויב אזוי די שעם זאל אויך האבן א דין פון א שיך. און אויב אזוי וואס איז די חילוק צווישן די צוויי זאכן? און אלא אמר רבא פאר דעם זאגט רבא איך וועל דיר געבן א פשוט'ן גלייכן תירוץ. לעולם דכולי עלמא מנעל הוא. לעולם יעדער איינער האלט א האלצענע פיס דאס איז א שיך. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט. וואס פארשטיי איך זייער גוט? יום כיפור. אויב קוק איך דאס אן ווי א סארט שיך, אויב אזוי מעג איך נישט גיין מיט דעם אויף יום כיפור. און פארוואס מעג איך נישט גיין מיט יום כיפור אויף דעם? ווייל דאס הייסט א שיך. וואס פאר שיך? א גאר א שפעציעלע שיך. ס'איז נישט לעדערנע שיך, אבער ס'איז אויך נישט שעם, ס'איז עפעס in between. ס'איז א שיך וואס פראטעקט מיין גאנצע פיס. ווייל אנע דעם קען איך דאך נישט גיין, מיין פיס ליגט אינעווייניג אין דעם האלץ פיס. און פאר דעם זאלסטו וויסן, וויבאלד דאס protect מיך, האט עס א דין ווי א נארמאלע געהעריגע לעדערנע שיך, און פאר דעם ווערט עס אסור צו גיין יום כיפור דערמיט. הייסט עס א שיך? יא עס הייסט א שיך. הייסט מיר פרעגן אויב ס'הייסט א שיך לגבי שבת, פארוואס זאל איך נישט גיין מעגן אויפן גאס מיט דעם? פארוואס האט רבי יוסי גע'אסר'ט? תירוץ איז בשבת בהא פליגי, מר סבר גזרינן דילמא משתמיט ואתי לאתויי ד' אמות. ער האט מורא געהאט רבי יוסי אז איך וועל דיר לאזן גיין מיט א האלצענע פיס אויף שבת, אוודאי איז עס א שיך, און אוודאי הייסט נישט קיין הוצאה. אבער וואס געשעט ווען דו האלסט אינמיטן גיין ס'גייט אראפפאלן, און יעצט ביסטו מחליט ווייסט וואס, איך בין שוין כמעט אנגעקומען לאמיר זיך ארייננעמען די האנט לאמיר זיך לאמיר צוענדיגן מיט אריבערשפרינגען אדער זיך אן עצה געבן, יעצט גייסטו טראגן ד' אמות ברשות הרבים, און פאר דעם זאגט ער גיי נישט נעמען דאס אויף שבת, נישט ווייל ס'איז נישט קיין בגד, ווייל ס'איז א בגד ס'איז א שיך און בעצם וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, נאר כ'האב א גזירה איך מורא דאס גיין גיין טראגן שפעטער. מה שאין כן מר סבר לא גזרינן, אביי האלט ניין איך האב נישט מורא דערפון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, גיי אויף דעם אויפן גאס, ס'איז א נארמאלע שיך, און אויב איז עס א נארמאלע שיך קענסטו גיין מיט דעם ס'נישט דא קיין איסור פון הוצאה דערמיט. יעצט פארשטיי איך זייער גוט. קומט יום כיפור, זאג איך דיר ניין רבי דו קענסט נישט גיין מיט דעם, דאס איז א שיך! איז א שיך אזוי ווי לעדער, פארוואס איז א שיך אזוי ווי לעדער? ווייל דאס protect דיך. מה שאין כן א שיך וואס נאר פון שם, אדער די אלע אנדערע זאכן, ס'איז א דינע זאך דאס protect אים גארנישט, ס'ליגט אזוי ווי flimsy flip flops וואס ליגן אויפן פיס פון אים, און פאר דעם דאס הייסט נישט קיין שיך, און פאר דעם מיט דעם קענסטו גיין אויף יום כיפור, אבער א לעדערנע שיך, א האלץ פיס וואס protect דיך, מיט דעם קענסטו נישט גיין אויף יום כיפור. און פאר דעם איז זייער גוט פארענטפערט. לגבי שבת האב איך א מחלוקת, האב איך מורא עסטו גיין מיט דעם אויפן גאס, עסטו צוקומען צו איסור פון הוצאה, האב איך דא די מחלוקת רבי מאיר זאגט ניין איך האב נישט מורא פאר דעם געזונטהייט שבת גיי ארויס, רבי יוסי זאגט יא איך האב מורא גיי נישט מיט דעם אויפן גאס. לגבי יום כיפור זאגט יעדער איינער אנטשולדיגט רבי דו קענסט נישט גיין מיט דעם, פארוואס? ווייל דאס הייסט אזוי ווי א שיך. זאגט די גמרא ווייטער יעצט תנו רבנן, תינוקות מותרין בכולן חוץ מנעילת הסנדל, קינדער, וואס מיט די חמש עינויים, אכילה, שתיה, רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל, האבן זיי די זעלבע עינויים? זאגט מיר די גמרא זאלסטו וויסן תינוקות מותרין בכולן אלעס קענען זיי מאכן, אכילה, שתיה, רחיצה, סיכה, וואס נישט אבער חוץ מנעילת הסנדל, גיין מיט די שיך, דאס מעגן זיי נישט, לעדערנע שיך טראגן דאס קענען זיי נישט. פרעגט די גמרא מאי שנא נעילת הסנדל, וואס איז דאס עפעס אנדערש ווי די אנדערע זאכן? אויף דעם ענטפערט די גמרא דאמרי אינשי עבדי ליה, ווייל איך האב מורא עס איז א פראבלעם פון מראית עין, ווי מיר ווייסן, א קינד איז נישט בעצם מחיוב מיט מצוות, און לאמיר זאגן איך האב א שטיקל טריפה, איך האב א שטיקל נבילה, די קינד גייט און ער גייט עס עסן, איך דארף נישט סטאפן, ער קען עס עסן געזונטערהייט. איך קען אים נישט געבן דאס עסן, אויף דעם איז געזאגט געווארן א איסור. איך מעג נישט feed ן א קינד א זאך וואס איז אסור, אבער אויב ער נעמט עס פון זיך אליינס געזונטערהייט קען ער עס נעמען. און אויף דעם זאגט די גמרא, נעילת הסנדל, איך זע די קינד גייט דא מיט שיך, ווער האט דיך אנגעטון די שיך? אה, דיין טאטע, דיין מאמע האט דיך אנגעצויגן די שיך. דאס הייסט א adult וואס איז בעצם טאר דיך נישט צוהעלפן פאר אן איסור האט דיך געהאלפן. וויבאלד דאס זעט אויס ווי אן איסור, פאר דעם נעילת הסנדל אויף דעם געזאגט געווארן אן איסור, קינד לעבן, גיי נישט אנטון שיך, ווייל מענטשן וועלן זאגן אה דיין טאטע האט דיך געהאלפן צו מאכן א דבר איסור. פרעגט די גמרא וואס איז די חילוק צווישן אנדערע הנך נמי אמרי איניש עבדי להו, וואס מיט רחיצה, וואס מיט סיכה, עלן דאך מענטשן אויך זאגן אה ווער האט דיך געוואשן, ווער האט דיך איינגעשמירט דיין טאטע, זאל איך דאס אויך אסר'ן? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, רחיצה וסיכה, אימא מאתמול עבדי ליה. קענסט זאגן ניין די קינד איז ריין, די קינד איז איינגעשמירט, אה דאס איז געווען פון נעכטן, נישט קיין ראיה אז ס'איז געשען פון היינט, און פאר דעם קומט נישט צו די פראבלעם פון מראית עין. פרעגט די גמרא okay די זעלבע זאך מיט די שיך, סנדל נמי, אימא מאתמול עבדי ליה. זעסט די קינד היינט יום כיפור גיין מיט שיך, אה דיין טאטע מאמע האט אנגעטון נעכטן, און ווייטער ווער זאגט ס'דא א פראבלעם דא פארוואס זאל איך דאס אסר'ן אויפן קינד? אויף דעם ענטפערט די גמרא, סנדל לא אפשר דאי מאתמול עבדי ליה, א שיך קען איך נישט אנטון פון נעכטן, דאמר שמואל, האי מאן דבעי למטעם טעמא דמיתותא, איינער וואס וויל taste ן דעם טעם פון טויט, ליסיים מתנייה וליגני, זאל זיך אנטון די שיך און גיין שלאפן אזוי, דאס הייסט עס איז א סכנה'דיגע זאך צו גיין שלאפן מיט שיך, און פאר דעם ווייסט יעדער איינער, אז איך זעה דיך היינט יום כיפור מיט שיך, מיינט דאס דו האסט עס אנגעטון היינט אינדערפרי און דיין טאטע האט דיך געהאלפן, ס'הייסט דיין טאטע האט דיך געהאלפן א דבר איסור. אה, דיין טאטע האט דיך געהאלפן פאר דבר איסור? איין מינוט, ווי קען דאס זיין, מ'טאר דיך נישט צוהעלפן. סיכה, אדער רחיצה, קען איך זאגן אה, ס'איז געשען פון נעכטן, האב איך נישט דעם פראבלעם. ביי נעילת הסנדל ווייס איך אז ס'איז געשען היינט. און פאר דעם איך וויל נישט צוקומען צו דעם פראבלעם, מענטשן וועלן זאגן אה דו האסט געהאלפן דיין קינד, פאר דעם זאלסטו וויסן קינד לעבן, אויף יום כיפור, נעילת הסנדל איז אויך אסור אויף דיך. פרעגט די גמרא אבער איין מינוט, והא מותרין לכתחילה קתני. די ברייתא זאגט אונז תנו רבנן, תינוקות מותרין בכולן. דאס הייסט, וואס הייסט עס מותרין בכולן? דאס מיינט צו זאגן אז מען קען גיין פרעגן א שאלה, מעג איך גיין געבן א באד פאר מיין קינד? מעג איך איינזייפן מיין קינד? וועט מען דיר זאגן יא דו מעגסט עס טון. איי יעדער איינער זעט, קוק האסט געפרעגט א שאלה און זאגסט יא מען מעג עס היינט טון, דאס הייסט יעדער איינער זעט דא ארום און ארום אז מען גייט עס היינט מאכן, קיינער רעדט זיך נישט איין מען האט עס געמאכט פון נעכטן, פארוואס זאג איך נישט יעצט אויך האב איך דא א פרישע פראבלעם מיט רעדן? זאגט די גמרא פיין, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, כ'האב נישט געטראכט פון דעם, און מען וועט יא זאגן עס איז געווען היינט, אויב אזוי ווייטער וואס איז די חילוק צווישן די שיך און וואס איז די חילוק צווישן רחיצה מיט סיכה? אויף דעם ענטפערט די גמרא ווייסטו וואס ביסטו גערעכט, דו ווייסט פארוואס א קינד שיך מעגן נישט אנטון און די רעשט יא? תירוץ איז אלא הנך דלאו רבותייהו גזרו בהו רבנן. זאכן וואס די קינד דארף נישט האבן אויף אויפצואוואקסן, אויף דעם האבן רבנן געמאכט א גזירה, צו דו גייסט יא שיך צו דו גייסט נישט שיך, מאכט נישט קיין חילוק פאר די development פון א קינד. און פאר דעם זאג איך דיר, אויף יום כיפור גיי נישט מיט קיין שיך, רבנן האבן גוזר געווען אויף דעם. אבער הנך דרבותייהו, זאכן וואס שטערן אויפן אויפצואוואקסן, אז מען וואשט נישט א קינד, מען שמירט נישט איין דאס קינד, מען געבט נישט צו עסן, מען געבט נישט צו טרינקען, אוודאי דאס affect דעם קינד'ס אויפברענגען, אויף דעם לא גזרו בהו רבנן, זאגן רבנן, ס'איז א חלק פון די קינד'ס development, געב עס אים, אויף דעם זאג איך נישט קיין איסור. אויף א זאך וואס די קינד דארף נישט האבן ווי א שיך, זאג איך דו ווייסט וואס גיי נישט קיין שיך, און רבנן האבן גוזר געווען יום כיפור, קינד גייט נישט מיט א שיך. א זאך וואס די קינד דארף נישט האבן פאר די development האט מען גוזר געווען, אבער א זאך וואס מען האט יא גוזר געווען, א זאך וואס מען דארף יא האבן די קינד, די קינד דארף עס האבן אויף אויפצואוואקסן, עס איז א חלק פון די development, אויף דעם זאלסטו וויסן, האב איך נישט געמאכט קיין גזירה, איך קען אים געבן צו עסן, איך קען אים געבן צו טרינקען, איך קען אים איינזייפן, איך קען אים וואשן, ווייל דאס איז אלעס א חלק וואס די קינד דארף האבן. דאמר אביי, ווי אביי האט געזאגט, אמרה לי אם, די מאמע האט מיר געזאגט, און ס'קען נישט זיין אביי'ס מאמע ווייל געווען א baby איז זיין מאמע געשטארבן, נאר דער וואס האט מיך מטפל געווען מיט אים, זיין babysitter, ווער ווער האט זיך נאר מטפל געווען מיט אביי האט אים געזאגט, רביתיה דינוקא, מיא חמימא ומשחא. זאלסטו וויסן, וואס א קינד דארף האבן, א קליין קינד זיך אויפצואוואקסן, דארף האבן הייסע וואסער, און מען דארף אים איינזייפן, מען דארף אים די סיכה. גדל פירתא, אויב ווערט אביסל גרעסער, ביעתא בקדחא, דארף ער אויך האבן א איי אריינגעלייגט אין כותח, כותח געווען אזא mixture, א מילכיגע זאך אזוי מיט אלטע ברויט, מיט אויסגעמישטע זאך, כאילו דאס דאס דארף די קינד האבן כדי אויפצואוואקסן, גדל פירתא ווערט נאך אביסל עלטער, טבורי מאני, דארף ער גיין צוברעכן כלים, דאס הייסט דאס איז אלעס א חלק פון די development פון א קינד, און דאס איז די וואס ער דארף האבן, און פאר דעם א זאך וואס ער דארף האבן קען איך נישט אוועקנעמען פון אים. און די גמרא לייגט צו טאקע כי הא דרבה זבין להו מאני גזיזי דפרחי לבניה, ער איז געגאנגען אויפן מארקעט האט ער געקויפט דארטן אזעלכע כלים וואס זענען שוין ממילא cracked, כלי חרס וואס האבן ממילא cracks אין זיך, ס'איז געווען זייער ביליג, האט ער עס געגעבן פאר די קינדער, דפרחי לבניה, ומתברי להו און זיי האבן עס צובראכן, ס'האט זיך אביסל אויסגעגעבן, אביסל אויסצולאזן, האט ער געקויפט כלים פון דעם, האט זיי געגעבן, מאכטס מיט דעם א לעבן, צוהאקט עס, מאכט עס, דאס הייסט ער האט אויך פארשטאנען אז א קינד דארף זיך אמאל אויסגעבן. האט ער געקויפט פאר זיי אזעלכע ביליגע כלים, האק עס, מאך עס, גיב דיך אויס, רש"י זאגט גיב דיך אויס דיין תאווה כאילו, וואס מען זעט ס'איז זייער וויכטיג, דאס איז א חלק פון א קינד'ס development, און פארשטייט זיך יעדע קינד אויף זיין זאך, איינער וויל גיין שפילען, איינער וויל גיין דא, וואס זאל נאר זיין, אבער א קינד דארף זיך קענען אויסלאזן, און פאר דעם זאגט ער ווייטער די גמרא ווי די גמרא האט ביז אהער געזאגט, א זאך וואס א קינד דארף האבן, האט מען נישט צוגענומען פון אים, א זאך דארפסט נישט האבן די שיך, אויף דעם האט מען טאקע גוזר געווען. די גמרא גייט יעצט צוריק צו די משנה, המלך והכלה ירחצו את פניהם, איז געשטאנען אין די משנה אז א מלך אדער א כלה אפילו ס'איז יום כיפור קען זיך וואשן דעם פנים. פרעגט די גמרא מתניתין מני, ווער איז אונזער משנה? יעצט הגם מען זעט אין דער משנה דברי רבי אלעזר ענדיגט זיך די משנה, קען זיין דאס איז נאר אויפן לעצטן פאל, אויפן שיך פון די חיה אויף דעם איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן, אה דאס איז רבי אלעזר, אבער די פעלער פארדעם אז די מלך מעג זיך וואשן, די כלה מעג זיך וואשן, פרעגט די גמרא מתניתין מני ווער איז דאס? אויף דעם זאגט די גמרא ס'איז אלעס רבי אלעזר אבער ס'איז רבי חנינא בן תרדיון היא וואס ער זאגט איז דתניא, המלך והכלה לא ירחצו את פניהם, תנא קמא זאגט ניין מ'קען זיך נישט וואשן, גייט נישט אן ביסט א קעניג גייט נישט אן ביסט א כלה קענסט זיך נישט וואשן, רבי חנינא בן תרדיון אומר משום רבי אליעזר, המלך והכלה ירחצו את פניהם יא דו קענסט זיך יא וואשן, החיה, א פרוי וואס האט געהאט א קינד יעצט, לא תנעול את הסנדל, זאגט תנא קמא זאל נישט אנטוהן שיך, רבי חנינא בן תרדיון אומר משום רבי אליעזר, החיה תנעול את הסנדל, די ערד איז קאלט, ס'איז נישט געזונט פאר זי, זאל זי יא גיין אנטוהן שיך, מאי טעמא, פרעגט גמרא מלך מאי טעמא? די קעניג פארוואס מעג ער זיך וואשן די פנים? ענטפערט די גמרא והמלך משום דכתיב מלך ביופיו תחזינה עיניך. א מלך, די שיינקייט פון דעם קעניג, די שטאלצקייט, וויאזוי מאכסטו דיך א מלך, מיט דעם וואס דו זעסט אויס שיין, זעסט אויס עלעגאנט, זעסט אויס באפוצט, פאר דעם מעגסטו דיך גיין וואשן. כלה מאי טעמא, א כלה פארוואס מעג זי זיך גיין וואשן? כדי שלא תתגנה על בעלה, זי האט קוים חתונה געהאט, זאל די בעל איר שוין זען אזוי מיט א פארוואשענע פנים, מיט א פארשלאפענע פנים, כדי זי זאל שיין אויסזען פאר איר מאן, מעג זי גיין וואשן איר פנים. אמר ליה רב לרב חייא, כלה עד כמה, ווי לאנג מעג א כלה זיך גיין וואשן, ווי לאנג האט זי א דין פון א כלה? אמר ליה כדתניא, אין מונעין תכשיטים מן הכלה כל שלושים יום, א כלה וואס לא עלינו, איר מאמע איז געשטארבן אויפן טאג פון די חופה, און למעשה מען קען יא מאכן די חופה, מען פירט זיך אז מען גייט מען מאכט אלעס אדורך און שפעטער באגראבט מען ערשט, אבער למעשה זי איז דאך א אבילה, אויף דעם זאלסטו וויסן די ערשטע דרייסיג טעג איז מען נישט מונע די תכשיטים, און פארקערט מען פירט זיך אויף גאנץ נארמאל, און אויב אזוי די זעלבע זאך איז דא אויך, די ערשטע דרייסיג טעג נאך איר חתונה זאג איך פאר די כלה, גיי וואש דיך דיין פנים, האסט א נייע מאן, דארפסט נושא חן זיין אין דיין מאן, וואש דיך דיין פנים זאלסט אויסזען מסודר'דיג. האבן אויך געלערנט אין משנה החיה תנעול את הסנדל, פארוואס קען זי אנטון שיך א פרוי וואס האט יעצט געהאט א קינד? זאגט די גמרא משום צינה, פשוט צו קאלט, די ערד איז אייז קאלט, ס'איז נישט געזונט פאר די חיה זי גייט אויף א קאלטע ערד, פארדעם זאג איך זי, די געוויס גיי נישט בערפוט, טו אן א שיך, און אפילו ס'איז יום כיפור. אמר שמואל, זאגט שמואל, אם מחמת סכנת עקרב, מותר. זאלסטו וויסן, אויב ס'איז א סכנת עקרב, דאס הייסט דו דארפסט אנטון שיך ווייל ס'איז א סכנה, איז מותר קען יעדער איינער אנטון שיך. אנדערע מפרשים לייגן צו, וואס הייסט, אויב ס'איז א סכנה, וואס איז די חידוש? כ'מיין, מ'מעג עסן אפילו יום כיפור ווייל ס'איז א סכנה, אויב ס'איז סכנת נפשות קען איך דאך אלעס טון. נאר וואס מיינט צו זאגן אז ס'איז א סכנת עקרב? מיינט צו זאגן אפשר יום כיפור, געב אכטונג ווי דו גייסט, דאס הייסט אויב דו ווייסט דו קענסט אנקומען צו א מצב פון סכנה, גיי נישט דעם יום כיפור דארטן, ווארט ביז יום כיפור גייט אריבער, און זאלסט נישט אדורך גיין, ווייל אויב גייסטו אדורך וועסטו מוזן אנטון אנדערע שיך. אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן נישט קיין שום פראבלעם, דו מוזט נישט טוישן דיינע פלענער ווייל דו וועסט מוזן אנטון שיך, אויב מוזטו אדורך גיין אויף א פלאץ און דו וועסט מוזן אנטון שיך, פיין דאס איז okay. פארשטייט זיך אז דו דארפסט נישט, זאלסטו נישט גיין. אויב ס'איז א סכנה פון די מצב פון סכנת נפשות, קען יעדער איינער אנטון. אויב ס'איז נישט קיין מצב פון סכנה, נאר דו ווילסט, דו מוזט אדורכגיין אין די פלאץ, דארפסט נישט מאכן דעם חשבון, אה, איך וועל אדורכגיין אין די פלאץ, וועל איך מוזן אנטון שיך. און דא זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן, אם מחמת סכנת עקרב, מותר, מ'קען אדורכגיין דארטן, און מ'דארף נישט מאכן קיין חשבונות, אוי, איך וועל מוזן אנטון שיך, דאס איז אליינס נישט קיין חשבון.